Alah, aku mau masak pikeut cai po. Nah, eh po ini kan yang kita tahu itu biasa cuma untuk dibikin dadar telur. Ini ada menu kreasi lainnya, kalian boleh coba dan praktekkan di rumah. Ini enak sekali. Oke, kalian ingin tahu seperti apa bahan-bahan dan -bahan cara buatnya ini? ini taikutnya 1 kg kaldu jamur akan aku beri rasa dulu garam lada kalian boleh ganti dengan jahe dan bawang putih cincang diaduk sampai rata Paikutnya siap dikukus kurang lebih satu jam ini, setelah proses satu jam, sudah selesai. Ini ya, pailutnya akan siap kita olah. Ini caiponya. Caipo ini ada dua macam: ada yang manis dan ada yang asin. Dan yang aku pakai adalah caipo manis, daun bawang, tomatnya satu buah. seledri cabai rawit Bawang putih aku iris saja, black fungus. Olive oil kita akan mulai menumis, ya. Jadi, ini adalah tumisan kering, bawang putih, dan cabai rawit, daun bawang. dan jamur hitamnya atau black sinus aku biasa menyebutnya jamur kuping ini saipo chapkan có m nah. Saus tiram jadi seimbangkan antara saus tiram dan kecap ikan, karena sama-sama memberikan rasa asin kaldu jamur. we can Say please. ini wangi sekali uh, ini masih ada porsi lagi ya jadi ini bukan satu kilo semua yang tadi bukan itu masih ada satu porsi lagi aku mau coba dulu berikutnya uh. hmm. Hmm. enak banget gurinya hmm. Gak nyesal kalau kalian coba ya Hmm, hmm sepo hmm. Ini tuh enak banget pakai nasi ya Aku punyanya nasi merah Aduh, enak banget 嗯，走门。 enak sekali e, rasa jahenya terasa banget waktu pertama kali aku kukus itu kan kasih jahe jadi aduh ini jadi luar biasa kalian mau lebih enak ini dikasih ciu itu akan rasanya akan lebih sempurna oriental banget gitu ya jadi kalau misalnya kalian e, yang nggak makan e, daging babi Gini, kalian boleh ganti dengan ayam. Ayam kampung boleh, ayam potong juga boleh. Potong agak kecil, bikin uh, resep seperti ini. Mm, rasanya juga luar biasa. Oke, okay, sekian dulu video dari aku. Bye bye.